ib tsoom phooj ywg lossis tsoom niam tsoom txiv tag nrho txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua no thiab. Hnub no kuv zoo siab tau rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab cua no thiab. Yog li no thov caw nej muab lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv mloog dab neeg nyob rau saum huab cua no thiab. Yog li no zaj dab neeg kuv yuav tham hnub no muaj lub npe hais tias dab ev ntoo hem neeg. Yam dab kuv yuav tham txuas ntxiv no, nws tshwm sim nyob rau teb chaws Los Tsuas xyoo 1990 los mus txog rau 2010 tawm tej ntawd, mas yeej pom tshwm ua ntu zus los mus. Yog no nyob rau peb lub teb chaws Los Tsuas nws yog ib lub teb chaws muaj pob zeb pob tsuas, muaj xyoob muaj ntoo loj heev kawg nkaus li. Nyob rau thaj tsam twg yog pom yam dab no los mas nws yeej ua rau tej xyoob tej ntoo me yeej lov lossis ntsoog tag du lug. Tsis tas li ntawd nyob rau tej ntoo roj xws li ntoo npoob tej ntawd lossis ntoo roj ntoos es kom muaj roj tej ntawd nws yeej mus do lossis mus dam tej roj ntawd coj los pleev puag saum ntoo, xws li tej npoob sawv daws phuj mus tho kom tawm roj ntawd, nws yeej muab daus thiab muab coj mus pleev puag saum ib nta ntoo, yog yus mus sawv ces yeej txij li taub hau ntawd rov puag saud lawm xwb. Thiab tsis tas ntawd nyob rau tej qab ntoos ces yeej ua rau ntsoog ntxaws li, ces sawv daws yeej tsis paub tias yog yam tsiaj dab tsi lossis yog yam dab dab tsi, sawv daws tsuas hu tias ev ntoo no xwb. Ces yam tsiaj no yog nyob rau thaj tsam twg muaj ces yeej txaus ntshai, thiab sawv daws yeej tsis pom hais tias xyov yog tus zoo li cas, tej zaum yeej yog dab xwb, rau qhov nws loj thiab siab heev li, thiab nws mus qhov twg lossis nyob hauv tej qab ntoo ces yeej ntsoog tas li. Yog li no yeej yog ib yam tsiaj uas lossis yam dab txaus ntshai kawg nkaus li tsis muaj leej twg pom. Los txog rau xyoo 2011 ntawd, txawm muaj ib tug yawg hu ua Ntsuab Kos Vaj no, lawv nyob rau sab teb chaws Lav Nees Nkaum, ciam teb Npus Lis Kham Xais thiab Qhas Muaj lossis ciam teb Nyab Laj ntawd. Lawv txawm mus tso nyuj nyob rau saum ib lub roob loj loj siab siab uas yog ciam teb Npus Lis Kham Xais thiab Qhas Muaj. Yog ntawd lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm lub 8 hli thiab 9 hli. Muaj ib hnub lawv muaj ob peb leeg lawv thiaj li sib yaum hais tias lawv yuav mus xyuas tsiaj thiab mus tua nas tua noog lossis mus txhom ntses. Thaum lawv mus ces txoj kev mus ntawm zos rau saum lub tshav tsiaj yog siv sij hawm li 3 lossis 4 xuab moos. Thaum mus ces nce roob, nce nto roob ces mam li nqes hav. Thaum nqes hav tas qhov nqes hav lawm mam li mus kev tiaj lossis kev tav. Lawv thiaj li mus txog rau saum tshav nyuj, thiaj li mus ua su noj tsau tas, lawv thiaj li mam mus xyuas tsiaj. Thaum lawv xyuas tsiaj, pom tsiaj tiav tas lawm, lub sij hawm ntawd twb yog 4 moos tawm lawm, ces tus hu ua Ntsuab Kos lossis yawg Ntsuab Kos no, nws thiaj li hais rau lawv hais tias, Ub, tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev, kuv tsis nrog nej mus tua nas lossis tua noog los yog txhom ntses, rau qhov ob peb hnub tas los no kuv tuaj, kuv pom muaj ib lub chaw nraj nyob puag pem taw roob pem. Kuv rov qab mus xyuas seb nraj puas pw lawm, yog pw no ib ob hnub no peb rov qab tuaj tua lossis kuv yuav tuaj tua. Yog ntawd thaum nws hais ntawd tas rau nws cov phooj ywg, ces nws thiaj li npaj los mus rau pem qhov chaw nraj pw. Nws kwv ib rab phom kej thiab coj ib tug aub me me, ces nws thiaj li los lawm. Thaum nws los txog rau pem chaw nraj no, ua cas nraj ho tsis pw lawm, nraj twb khiav mus pw qhov chaw tshiab lawm li ob peb hnub lawm thiab. Ces nws los xyuas xyuas tag tsis pom nraj pw, nws thiaj li los mus tsev lawm. Thaum nws los mus tsev, ces nws los tsis tau nto roob, twb tsaus ntuj lawm. Thaum nws los nto roob kiag, nws nqis pib nqis hav kiag, twb tsaus ntuj ib me pliag lawm. Ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm caij ntuj nag thiab, muaj ntsis los nag, kev muaj ntsis nplua thiab, ces nws tsis nqa teeb nyem lossis teeb taws pom kev, ho thaj tsam ntawd los kuj tsis muaj xyoob es kom zoo taws tsau los thiab. Nws thiaj li mus pom ib lub nyuag qab zeb nyob rau ntawm qaum kev. Lub qab zeb ntawd kuj yeej uas qhuav thiab tsis ntub nag, nws thiaj li mus xav lawm hais tias tsaus ntuj lawm thiab tsis pom kev thiab, qhov no mus hauv tsev kuj yog mus li thaj tsam ib xuab moos tawm thiab, ces cia kuv mus pw hauv lub qab zeb no tso, tag kis kaj ntug mam li mus. Yog li ntawd nws thiaj li mus rau hauv lub qab zeb, nws mus sau sau tau taws coj los rauv, nyuam qhuav rauv taws cig xwb. Lub sij hawm ntawd twb yog li thaj tsam li ntawm 7 moos tawm twb yuav txog 8 moos lawm. Ces nws rauv taws taws ciaj, ua cas nws tshuab tshuab tom ib sab pob zeb tuaj, ho tshuab tshuab tas ces ua av qawg nkaus, npaum nkaus li maum npua qhuav ua qhov tuaj xwb, zoo li yuav tawm, tab sis ho tsis tawm. Ua ib zaj xaus li ntawd ces nws xav hais tias, ub, yog ntshe yog dab phim nyuj vais los ua cas ho ua heev npaum li no, tab sis cua ho tsis hlob, ceg ntoo ho tsis poob, nplooj ntoos ho tsis poob li, ho ua yam zeb qhuav tod tuaj xwb. Yog ntawd thiaj ua kiag zaj thib ob rov qab tuaj ua ib yam los sis tseem ua heev zog qub thiab. Ces thaum ntawd nws tus me nyuam aub ces ntshai li ntshai xwb, yeej tsis kam tig xub ntiag mus tod li, yeej tig xub ntiag rau hauv nws xub ntiag lawm xwb, txav deb ntawm nws li los nyob kiag rau ntawm nws ko taw lawm xwb. Ces nws tsis pom qab yuav ua li cas, nws yeej ntshai kawg nkaus li thiab. Ces nws npaj nws rab phom rau tom phab pob tsuas lossis phab pob zeb uas ua tod tuaj, nws tias yog tawm ces nws tua kiag. Nws ntshai dhau, nws yuav muab phom tua ua ntej tsam ib ntsis tua tas ho tsis ntsiag ho tawm plaws thiab, ces nws tiag kuv tsis tua nws rab phom. Ces nws tus tsiaj ntawd thiaj rov qab, tus dab ntawd thiaj rov qab ua kiag zaj thib peb tuaj, ua heev zog qub tuaj thiab zoo li ua zej zog tuaj, rau nws haj yam ntshai. Nws xav tsis thoob tias yog yam tsiaj tsi, yog no nws thiaj li muab nws cov twg taws ntawd txawb kiag rau nws. Leem caj nws txawb tas ntawd ib pliag zoj, nws ua ntsiag zaj thib peb ntawd ces txawm ntsiag mus lawm, tsis hnov suab sab dab tsi. Yog no nws tsis tau luag kiag li, hmo ntawd nws thiaj li zaum ib hmos kaj ntug nyob rau ntawm lub qab zeb ntawd. Tag kis kaj ntug nws thiaj li los tsev, nws los mus xyuas ntawm qhov chaw ua ntawd ua cas tsis pom muaj dab tsi li, ib txog kab los ib tug hneev, ib daim nplooj twb tsis pom ntxeev li cas li. Nws thiaj li los mus tsev. Thaum nws los mus txog rau nram tsev lawm, nws thiaj los mus tham rau cov neeg zej zog hais tias nag hmo nws los pw pem, muaj ib tug tsiaj dab tsi los yog tus dab tsi los hem nws, mas txaus ntshai kawg nkaus li, ua npaum nkaus li pob zeb pob tsuas twb yuav pob los yog ua av qeeg nkaws ho npaum nkaus li zom zeb qhuav. Nws xav hais tias yog phim nyuj vais no, tab sis ua cas tsis yog. Yog phim nyuj vais no yuav tsum yog muaj cua hlob lossis ceg ntoo yuav poob pig poog lawm, tab sis cua tsis hlob li, ua av qeeg nkaws ho npaum nkaus li zom zeb qhuav xwb. Ua muaj ob zaj peb zaj ces nws tus me nyuam aub ces ntshai kawg kiag, yeej tsis kam tig taub hau mus tod li. Yog li ntawd nws los kuj ntshai kawg kiag li, nws npaj rawv nws rab phom rau tom hauv ntej tom qhov chaw ua ntawd tuaj xwb. Nws xav tias nws yuav nyem phom, tab sis tsam nyem tas ho tsis ntsiag ces haj yam ntshai, nws thiaj li tsis nyem. Nws thiaj muab nws cov twg taws txawb kiag rau tod, txawb tas ib pliag zoj ces thiaj li ntsiag lawm. Ces yog ntawd thaum ntsiag lawm nws tsis tau luag kiag thiab zaum ib hmo kaj ntug, tag kis kaj ntug nws thiaj mam li los saib tej ntawd tsis pom muaj dab tsi ces nws los tsev lawm. Nws los tham no rau cov neeg zej neeg zos, ces lawv hais tias, ntshe yog dab ev ntoo hem koj xwb os. Rau qhov ob no los los nag thiab yog lub caij niag dab ev ntoo ntawd rov qab los nyob rau pem hav zoov pem lawm xwb os. Rau qhov ob peb hnub no kuv hnov lawv cov hluas hais tias lawv mus cab ntoo lossis mus kwv ntoo pem roob pem, lawv pom niag dab ntawd rov qab los nyob nyob hauv tej qab ntoo ntsoog ntxaws ho nws los daus roj npoob txhuam puag saum tej nta ntoo, ntshe niag ntawd hem koj xwb. Ces Ntsuab Kos hais tias, ub, yog tej zaum yog niag ntawd yog niag hem kuv, rau qhov peb thaj tsam no tsis muaj dab phim nyuj vais ces ntshe yog niag ntawd xwb, rau qhov niag ntawd los ntshe yeej yog dab ib yam, rau qhov yeej tsis tau muaj leej twg pom lossis tua tau hais tias yog tus zoo li cas. Yog no zaj dab neeg dab ev ntoo hem Ntsuab Kos nws los xaus li no xwb, es muaj lus ua tsaug ntau.